Tus no ces peb Hmoob toj siab, peb pem toj siab, txom txom nyem, tej mab sua tej nyab laj nram nroog lawm, ua khaub ncaws tuaj pub rau peb na. Ces lawv tshawb los lom zem coob coob no na. Ib leeg pua ib tsuag ib tsuag thiab na. Saib nej puas pab hlub peb thiab os. Nyias tau nyias mus tshawb mus xaiv seb nyias nyiam daim twg ces nyias khaws nyias, leej pua ib tsuag li no. Ntawm no ces kuv thaub li na, ib tsuag khaum no. No ces peb tus yawg, peb tus txiv ntxawm li na. Khaws tau ib tsuag na. Lấy quần áo, lấy đi em. Có cái to lắm ấy, sáng nay, hôm qua ấy. Nyias tau nyias tshawb hauv tej no. Sawv daws ib leeg nqa ib daim ces twb yuav tag tshuav qhob me ntsis no. Nyias tshawb nyias, nyias phim nyias. Không lấy mang đi làm rể lau tay à? Tus khaws pov tom no ces tus tom no khaws pov tod, nyias tshawb nyias li. Twb tsis muaj hnav thiab tuaj nrhiav ntag las. Cov no yuav noj tsis ua caug cov mus lwm. Khaws tas ces mus tsev lawm. Khaws tau ib qho es mus nyias lawm. Kuv tsuag tiag.